Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Srid i tmurt Iɛekkuren, tamurt n lhawa azedgan, daxel umadaɣ, amadaɣ n Zzal. Ihi, ass-agi aql-aɣ nettwaɛreḍ-d ar dagi, ilmend n 16 octobre-agi, 2025. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ami d-wwḍeɣ ɣer dagi, lḥaǧa akk tamezwarut, cebbḥen-d l'entrée akka tettwali. Ijeǧǧigen, ṭṭjur, Allah ibarek. Wagi d yiwen dɣa, tmurt-agi Iɛekkuren, iḥemmel ṭṭejra. Xaṭer wwḍeɣ armi d axxam-is, ufiɣ-t, Allah ibarek, yesɛa kul ṣṣifa, yeɛni, n ṭṭejra. Ihi, ass-agi, inak, nnan-iyi-d ad tcebbḥeḍ lḥala, yusa-d yexposi ṭṭjur. Ad tettwalim akk dagi cwiya n ṭṭjur, acu i yesɛa. Ɛeslama-inek, aql-aɣ en plein reportage. Tura nemẓer. Ɛeslama-nwen. Ihi, ad tettwalim taneqlet, taneqlet n tmurt. Yesɛa daɣen kra nniḍen, akked ijeǧǧigen, bien sûr, d ayen ixeddem. Lḥaǧ lɛali, ula d wagi d yiwen uḥric dɣa deg uḥric-agi n tfellaḥt, mačči d ayen yettmaččan kan, ula d ccbaḥa diɣen s wazal-is. Neɣ amecṭuḥ-agi tebɣiḍ? Ad tettwalim, Allah ibarek, surtout d tilawin i iḥemmlen ad cebbḥent ixxamen, ad ttaɣent akk les pots-agi. Ata ihi, afellaḥ-nneɣ yugi ad yeddu, ah, ya ssimra. Awi-d xas d ṣṣufi. Acu akka ɣ-d-tewwiḍ ar dagi, ay afellaḥ? Tagi d chrysanthème. Chrysanthème, umbeɛd yella lbougainvillier, yella, akka, newwi-d ɛla kulli ḥal cwiya, cwiya kan ar dagi. Ad lbiɛ i tessaɣeḍ neɣ nekk i ixeddmen, nekk i ixeddmen. Amek akka i zerriɛa ansi d-tettawiḍ? Des boutures, ma teḥwaǧ des boutures, nettaɣ-d zerriɛa. Sken-aɣ-d kan s ufus-ik zeɛma akkagi amek. Tura kan tagi d la bouture. Ha-tt-ay, tagi d la bouture, c'est une plante d tajdiṭ i d-tekcem. Aywa. Ha-tt-ay, fusain, fusain tajdiṭ. Tagi d bougainvillier. Ṭṭef-iyi-d kan akkagi ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ, ihi mi tugiḍ ad ɣ-d-tbineḍ ay afellaḥ. Niqal bɣan ad k-id-wani wigi ad d-itabaɛ. Wagi d bougainvillier. Bougainvillier, ah. Wina bougainvillier une année. Mi t-nettwali, mi d-teffeɣ-d akk akkagi, iẓrubat, yeswa, weḥd-s ixeddem tameɣra. Bien sûr. Bien sûr. Surtout ma tvaryiḍ les couleurs. Ah, voilà. Acu iḥemmel lḥamu, ah? Voilà. Wali, wali. Aha. Yettili wagi orange-agi, violet, awraɣ. Acu nniḍen? Yella le blanc avec, yella rose. Ha-t-ay rose. Yettimɣur, yak? Bien sûr, grimpant, bougainvillier grimpant. Voilà. Ha-t-ay le blanc-ines, yella le panaché ifuka. Yella le bougainvillier-nna. Ha-t-ay. Bougainvillier-nna, yettali ara yesɛa une seule couleur, ha-t-ay. Wagi wanag ha-t-ay ucebḥan. Ha-t-ay ucebḥan. Masport. Aha, maɛlic, awa d-nettwali. Nniɣ-d belli dagi d tilawin surtout i yettawin. Cebbiḥent akk yis-sen ixxamen, ad tettwalim, Allah ibarek. Kečč la pépinière dagi, a Iɛekkuren? Pépinière Iɛekkuren. Efk-aɣ-d kan numéro n téléphone-inek. 06 61 49 02 07. Aql-ak la pompe à essence, ma d-taxeḍ gaz, ad tkecmeḍ ar dagi ar Iɛekkuren, ad k-id-naf dihin. Juste à la pompe à essence, l'embranchement à la Tefrit, Lḥaǧ. Voilà, ha-t-ay ihi. Mreḥba yes-wen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ha-t-an ihi, ad d-nettwali akk ijeǧǧigen, ccbaḥa. Am akken diɣen yesɛa n ṭṭjur n lfakya. Acu n tneqlin? Les variétés qqiment tlata, xedmeɣ sebɛa les variétés. Wagi d avukar aberkan. Ṭṭef-d kan akkagi. Ṭṭef-d kan avukar aberkan. Avukar aberkan. I tagi d acu-tt nniḍen? Tagi d taɣanimt. Taɣanimt, i tagi? Wagi d abuɣenjur. Acḥal akka? Ssuma-nsent tigini 65000. Ata-ya. L'arrangement, kila la quantité. Wali-d kan, ṭṭef-id kan ar wammas i wakken ad d-walan annect-ilat, yeɛni telha kan. Telha kan, ata tewwi-d lfakya. Ar qabel, ncallah, ad tili sselɛa ubidun. Ncallah. Ha-t-ay. Ya, akka. Dagi srid seg Iɛekkuren. Ad tensi akka d ajeǧǧig-agi, rosier. 300.